Сунтаар улууһун Бүлүүчээн сэлиэнньэтигэр 1897 сыллаахха таҥара дьиэтэ тутуллубута. Бу таҥара дьиэтин тутууну ананан кэлбит Баһылай аҕабыт Василий Павлович Попов иилээбит, саҕалаабыт. Маны көҕүлээбит, үбүлээбит киһинэн Трофим Васильевич Павлов Тэрэппиин атыыһыт буолар. Соҕотох кини үбүгэр тутуллубатах, баай, сэниэ ыал бары көмөлөспүттэр. Ким харчынан, ким аһынан-таҥаһынан, үлэҕэ туттар тэрилинэн, ким бэйэтэ үлэлэһэн, олохтоох дьон бары күүс-көмө буолбуттар. Таҥара дьиэтин сибэтии гыналларыгар Николай Чудотворец аатын иҥэрэн Николаевскай таҥара дьиэтэ диэн сүрэхтээбиттэр. Маннык бэлиэ түбэлтэҕэ анаан Тэрэппиин атыыһыт хас да биэни, байтаһын сүөһүлэри өлөртөрөн, өтөрүнэн буолбатах улуу малааһыны бар дьонугар тэрийбитэ. 1903 сыллаахха бу таҥара дьиэтин иһинэн Баһылай аҕабыт туруорсуутунан Хордоҕойго бастакы оскуола аһыллыбыта. Учууталынан Сунтаарга церковнай приходской оскуоланы бүтэрбит Дмитрий Бекренев ананан үлэлээбитэ. Саха сиринээҕи епархия училищетааҕы сэбиэтин сурунаалыгар 1903 сыл тохсунньу 10 күнүгэр суруллубутунан Бүлүүчээн таҥаратын дьиэтин аҕабыта Василий Павлович Попов 1902 сыл сэтинньи 14 күнүгэр суруйбут көрдөһүү суругун истибиттэр, дьүүллэспиттэр. Бу суругар кини Бүлүчээн таҥаратын дьиэтин иһинэн оскуола аһар туһунан туруорсубут уонна оҕолору ааҕарга, суруйарга үөрэтэр кыахтаах үөрэхтээх саҥа псаломщигы урукку Протопопов псаломщик фоннугар ыыталларыгар көрдөспүт. Попов Василий Павлович, Баһылай аҕабыт, Бүлүчээҥҥэ үөрэҕи саҕалаабыт, олохтоохтору араас идэҕэ, сатабылга үөрэппит, уһуйбут, ардыгар эмтээн-томтоон күн-ый буолбут нуучча киһитэ этэ. Адрес календарь Якутской области на 1905 год диэн докумуоҥҥа суруллубутунан Бүлүү уокуругар таҥара дьиэлэрин иһинэн үлэлиир оскуолалар ахсааннарыгар Бүлүчээннээҕи бастакы уонна иккис нүөмэрдээх оскуолалар киллэриллибиттэр. Вилючанская первая, заведующий и закоучитель Попов Василий, священник, учитель Бекренев Дмитрий. Величанская вторая школа, заведующий Попов, отец Василий, учительница Тусакова Александра Васильевна. 1909 сыллаахха сэтинньи 28 күнүгэр Бүлүчээҥҥэ Иннокентий Архыырай кэлэ сылдьыбыт. 1907 сыллаахха сабыллыбыт оскуола дьиэтин көрбүт. Оскуоланы хаттаан аһар наадалааҕын бэлиэтээбит уонна учуутал ыытан үп көрөн көмөлөһүөх буолбут. 1919 сыллаахха Бүлүчээҥҥэ алын сүһүөх училище аһыллыбыт. Учууталынан Дьокуускайдааҕы духовнай училищены бүтэрбит Зидгенидзев Иван Иванович үлэлээбит. Барыта 13 оҕо үөрэнэ киирбит. Бу оҕолортон улууска, республикаҕа биллэр-көстөр дьон үүнэн тахсыбыттара. 1937-38 үөрэх сылыгар бэһис кылаас аһыллыбыта. Салгыы 1938-39 сылларга, 39-40 сылларга 6-7 кылаастар арыллыбыттара. Сэбиэскэй кэмҥэ үөрэхтээһиҥҥэ улахан суолта ууруллар буолбута. Оскуола сыыйа-баайа үүнэн-сайдан испитэ, материальнай базата бөҕөргөөбүтэ, иитэр-үөрэтэр ньымалара саҥа ирдэбиллэргэ эппиэттиир буолан, оройуон биир бастыҥ оскуолаларын кэккэтигэр киирбитэ. 1941 сыллаахха аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Эр дьон учууталлар сэриигэ барбыттара. Учуутал тиийбэтинэн бэһис, алтыс, сэттис кылаастар сабыллыбыттара. Бэрт ахсааннаах оҕо Тойбохойго, Сунтаарга үөрэнэ барбыта. Үгүстэрэ дьонноругар күүс-көмө буолан дьиэлэригэр олорорго күһэллибиттэрэ. 1942 сыллаахха оскуола дириэктэринэн Ирина Семеновна Яковлева анаммыта. Улууска киирэн утумнаахтык туруорсан, бэһис, алтыс, сэттис кылаастар хаттаан арыллалларын ситиспитэ. Күһүн муус турбутун кэннэ үөһэ Мэйик, Наахара, Хордоҕой эргин оҕолору хомуйуу саҕаламмыта. Ыалы кэрийэ сылдьан үлэлээбиттэрэ. Саха СССР үтүөлээх учуутала Гаврил Спиридонович Попов такайыытынан директор Ирина Семеновна Яковлева, эдэр учууталлар Бабыканов Назар Яковлевич, Зидгенидзева Зоя Иннокентьевна, Морозова Вера Андреевна, Сэрии толоонугар сылдьар курдук сананан, оскуолаҕа, нэһилиэккэ түүнүн-күнүһүн араарбакка үлэлээбиттэрэ. Ирина Семеновна интернат астаран, үгүс оҕону, ордук тулаайах эрэйдээхтэри аччыктааһынтан, өлүүттэн өрүһүйбүт үтүөлээх. Ол иһин оччотооҕу кэмҥэ үөрэммит ыччаттар Ирина Семеновна Яковлеваны учууталларын күн-ый курдук саныыллар. 1958 сыллаахха Бүлүүчээн сиригэр сэттэ кылаастаах оскуолаҕа дириэктэринэн Василий Гаврильевич Акимов ананан тахсыбыта. Оскуола сэттис кылааһыгар түөрт эрэ оҕо баара. Онон аҕыс кылаастаах оскуола гынар ыра санаата ол саас туолбатаҕа. Оскуола баазата да олус мөлтөҕө, ыраах-чугас тыалары кэрийэн оҕолору агитациялаан, Бүлүчээҥҥэ ыҥыртаабыта. Инники былааннарын, ыра санааларын кэпсээн итэҕэппитэ уонна аан бастаан, сыал туруорунан, 40 миэстэлээх интернет тутан саҕалаабыттара. Ол күһүн оскуола аҕыс кылаастаммыта. Оҕолор кэлбиттэрэ саҥа интэринээккэ кыһыннары-сайыннары олорор, оҕолор үлэ лааҕырыгар хаалан үлэлээн, хамнас аахсар, иккис олорор дьиэлэрэ буолбута. Ас-таҥас булуутун быыһыгар остолобуой баар буолуохтаах диэн аны ол тутуута саҕаламмыта. 1960 сыллаахха Бүлүчээн оскуолата орто оскуола буолбута. Сыллар аастахтарын аайы оскуола тутуулара элбээн, техническэй базата кэҥээн, кыаҕыран, оройуоҥҥа тарбахха баттанар оскуолалартан биирдэстэрэ буолбута. Үөрэнэр корпус, гараж, спортивнай саала, учууталлар олорор уопсайдара, котельнай тутуулара, үөрэнээччилэрдиин, оскуола үлэһиттэриниин, төрөппүттэрдиин уопсай интэриэстэрэ буолбута. Саҥаттан саҥа тутуулар дьэндэһэн, бөһүөлэк биллэ тупсубута, кэҥээбитэ. Кинилэр күүстэринэн сүүрбэттэн тахса эбийиэк тутуллубута. Тымтык уотуттан ыһыырынньык лаампаҕа, онтон дизель Ильич уотугар, кэлин Бүлүү гээһин уотугар дылы сайдыыны ааһан, Бүлүчээни сайыннарбыт биир сүдү киһиннэн Василий Гаврильевич Акимов буолбута. Саамай киэн туттар тутуутунан мас варианнаах 320 оҕо үөрэнэр икки этээстээх оскуола этэ. Оскуола оҕотун ахсаана 370-ҥа тиийбитэ. Үстүү параллельнай класс баар буолбута. Интэринээккэ сеттонтан тахса оҕо олороро. Маны сэргэ кылааска иккис сылын хаалыыта суох. Оскуола производство үрдүк үөрэх. Оскуолаттан профессиональнай идэлээх тахсыы. Кабинетнай үөрэтии ситимэ ыҥырыылара республиканы тилийэ көппүтэ. Оскуолаҕа химия, физика, автодела, үлэ уруогун мастарыскыайа, домоводство, лингафоннай кабинеттар, лабораториялар баар буолбуттара. Элбэх техника тоҕуоруспута. Суоппар, тырахтарыыс, болуотунньук, электрик, иистэнньэҥ идэлээх үөрэнээччилэр оскуоланы бүтэрэр буолбуттара. Василий Гаврильевич үлэтин уопутун кэпсии, тарҕата, Дьокуускайга эрэ буолбакка, Хабаровскайга, Красноярскайга, ону ааһан Монголияҕа кытта тиийбитэ. Сылдьыбыт сирдэриттэн үрдүк таһымнаах учууталлары тылыгар киллэрэн, оскуолатыгар илдьэ кэлэттиирэ. Онон Бүлүчээн оскуолатыгар элбэх нуучча кыргыттара, уолаттара үлэлээн, бэйэлэрин сырдык суолларын хаалларан барбыттара. Оҕолор нууччалыы саҥарар-иҥэрэр тыллара сайдан, киэҥ сиргэ тиийэр, ыырдара кэҥиир дьылҕаламмыттара. 2023 сыллаахха Бүлүчээн оскуолата тэриллибитэ 120 сылын туолла. Алтуон сылларга учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр күүстэринэн тутуллубут оччотооҕу кэм баараҕай тутуутугар физкультурнай саалаҕа Оскуола 120 сыллаах үбүлүөйүн арыллыыта буолбута. Оҕону үлэнэн иитиигэ дириҥ, баай ис хоһоонноох үлэлээх оскуола кэс тыынын ситимниир сэргэх тэрээһин буолан ааста. Саха Республиката үрдээҕин киэн туттар дьоннорбут манна үөрэнэн, үүнэн-сайдан тахсаннар Москва дойду үрдүнэн бэйэлэрин үлэлээн кылааттарын киллэрбит Тота Владимир Гаврилович Павловпытынан биһиги үрдээҕин киэн туттабыт. Биһиги үлэлии олорор министерство холобур Тукайнов Илья Яковлевиһынан эмиэ киэн туттабыт. Бу Наахараттан төрүттээх эмиэ бэйэтэ кэмнэригэр эмиэ бу үөрэхтээһин систематыгар эмиэ бэйэтин кылааттан киллэрэн ааспыт киһи диэн. Уонна бу билигин кэнники бу үлэлии хамсыы сылдьар, бу саха историятыгар эмиэ кылааттарын киллэрсэ сылдьар, ол дьиҥ чахчы биһиги бэйэбит бу биир дойдулаахтарбыт, эһиги выпускниктаргыт, ити мин бырааттыы Николаевтар ааттыахпын сөп, ол курдук олох утуу-хубу хубуруччу бу саха происхождение народа саха диэн олох аан бастакы кинигэ аһыллынна. Таагита эмиэ бу Бүлүчээнтэн үөрэнэн тахсан, үүнэн сайдан итинник бу саха бу дьылҕатын туһунан бу көрүүлэри үрдэ үчүгэй бу научнай гынан баран хайда эрэ норуокка тиийимтиэ гынан ааҕылынты үрдэ үчүгэй кинигэ ити бэчээттэнэн таҕыста. Так ону таһынан буолуо соторутааҕыта противостояние диэн кинигэ эмиэ бу бэчээттэнэн эмиэ үрэхтэннэ. Ити эмиэ манна Бүлүүчээнтэн бу кына түүннэринэн тахсан итинник курдук бу дьон-сэргэ историятыгар тирэх буолар маннык суруйуулар таҕыстылар. Уонна бу эһиги выпускниккыт эмиэ суруйан турар билигин олох үтүө холобур буолла диэн бэлиэтээн этэбин. Туох бу оҕолор үрдэ үчүгэйдик кэпсээтилэр, хантан хаалан оскуола төрүттэммитин, так ону бу Церковно-Приходскойтан саҕалаан бу манна Таҥара дьиэтин методическай кинигэтиттэн олоҕуран бу төрүччэлэр оҥорон таһаары суруйуу эмиэ бу республика үтүө холобур буолла. Онтон бу билигин үлэнэн иитии, билигин ирдэбил быһыытынан иккистээн эргийэн кэлэн бу олоххо киирэрин курдук ирдэбил быһыытынан туран эрэр кэмнэригэр бу Бүлүүчээн лицейэ бу бэйэтин историятыгар үлэнэн иитиини олох үтүө холобур буолан дойду үрдүнэн биллэн бу аҥардас бу биһиги дойдуну эрэ буолбакка бүтүннүү аатыран үрдээх элбэх оҕолору үтүө холор быһыытынан үөрэтэн иитэн таһаарбыта холор результаттарын холон күн бүгүн көрөбүт. Онон холор бу хайысхатын бу Бүлүүчээн лицейэ билигин даҕаны күн бүгүн тутан олорор. Холобур биһи кэннибитин хайыһан көрөн, ону өссө саҥардан, саҥалыы форматка түһэрэн, бу иннин диэки тирэҕинэн бу тахсан барыыбытыгар, онон бу Бүлүүчээн лицейэ эмиэ итиннэ үрдэ улахан оруоллаах буолуоҕар мин үрдээҕин эрэнэбин. Онон бу билиҥҥи үлэлии сылдьар коллектив ону таба тайанан, ону мүччү туппакка салгыы барыаҕа диэн эрэнэбин. Онон бу үөрэнэ сылдьар оҕолор холор маннык лицейгэ биһиги үөрэнэн ааспыппыт диэн эмиэ ити дьэ биһиги ахта саныы турар биир дойдулаахтарбыт курдук эмиэ кэнники бэйэлэрин дойдуларын аататар дьон буолуохтара диэн үрдээҕин эрэнэбин. Биһигин ахтан санаан ааһыахтаахпыт бу оскуолаҕа үлэлээн, хамсаан, үөрэнэн бүтэрэн биһиги Сунтаарбытын, Бүлүчээммитин Хаха сиригэр бүтүн дойдубутугар ааттатар, ааттаппыт дьоннорбутун ол курдуктан дьэ манна ахтыллан аастылар маннаттан биһиги киэн туттар дьоннорбут араас кэмнэргэ биир Наахара курдук нэһилиэктэн үөрэх министрдэринэн икки үлэлээн ааспыта. Ол курдук Тукайнов Илья Яковлевич, ону таһынан Павлов Владимир Хаврилович. Бу мин санаабар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сэдэх көстүү буола дии саныыбын. Ону таһынан өрөспүүбүлүкэни салайсыбыттара билигин даҕаны үлэлии сылдьар бырабыыстыба бэрэссэдээтин солбуйааччытынан үлэлээбит Омуков Виктор Викторович эмиэ ахтан ааһыахтаахпыт. Российскай Федерация үтүөлээх юриһа Игорь Игнатьевич Николаева ахтан ааһыахтаахпыт. Российскай Федерация үтүөлээх бырааһа Юрий Павлович Степановы. Ону таһынан биһиги маннык ити эппитим курдук ааҕа турдахха олус элбэх дьоннор биһиги киэн туттабыт директордарбытынан, учууталларбытынан. Холобура мин олус киэн туттабын бу оскуолаҕа үөрэммиппинэн, бу сиргэ төрөөбүппүнэн, Владимир Михайлович Акимов курдук дириэктэргэ такайыллыбыппынан эһиэхэ сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин. 1905 сыллаахха Бүлүчээн оскуолатыгар дириэктэринэн кэлэн баран, бу дуальнай үөрэхтээһини Василий Гаврильевич Акимов мантан саҕалаабыт. Ону күн бүгүн олоххо киллэрэ сатыы сылдьабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиммит ыытылла турар оскуола спортивнай залата оскуола оҕолоро туппут спортивнай заллара. Онон дьэ көрөҕүт күн бүгүҥҥэ дылы олох үчүгэй туруктаах оттон 120 сыллаах үбүлүөйбүтүн бу оскуола музалга ыла турарбыт чахчы бу Василий Григорьевич бэйэтин иилээн-саҕалаан эдэр оҕолору этэргэ дылы такайан тутан таһаарбыта күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ бу маннык үөрүүнү биэрэ турара бу атын туспа эмиэ чахчы киһи киэн туттуута диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ити ахтан аастыбыт хайдах курдук улахан бу политическай деятеллэр улахан дуоһунаска үлэлии сылдьар дьоннор маннык ааспыттар эбит. Онон эһиги олор туйахтарын хатаран өссө аһардар курдук оннук туруулаһан үлэлиэхтээххит дьэбии алгыс тылбытын аныыбыт. Бүгүн биһиги улууспутугар биир бастыҥ, биир сүрдээх кырдьаҕас, баай историялаах оскуолабыт 120 сааһын туолар бэлиэ күнэ үүннэ. Инньэ диэн тураммыт бу сүрдээх үчүгэй күннэн эһиги барыларын истиҥник Сунтаар улууһун дириэктэрдэрин аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҕин. Уонна үгэс буолбутун курдук бу биһиги эҕэрдэ сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Биллэн турар, Бүлүүчээн оскуолата сүрдээх улахан баай историялаах. Бу 100 балл устата мин санаатахпына тыһыынчаттан тахса оҕо оскуоланы үөрэнэн бүтэрбит буолуохтаах. Онон бу оскуоланы үөрэнэн бүтэрбит оҕолор бары билигин туох баар республикабыт, Россия үрдүнэн тарҕанан араас дуоһунастарга, араас үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Бу кинилэри үгүстэрин биһиги билэттиибит, сүрдээх элбэх биллэр-көстөр дьоннор үлэлии-хамныы сылдьаллар. Салайааччылар даҕаны, бизнесменнэр, араас норуот хаһаайыстыбатын эйгэтигэр таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар дьоннор. Онон биллэн турар, бу он өссө бэлиэтээн этэр буоллаххыттан Бүлүүчээн үөрэнээччилэрэ, ыччаттара хайдах эрэ бэйэлэрин дойдуларыгар ордук ураты туспа сыһыаннаах буолаллар, дойдуларын сүрдээх диэн таптыыллар, бэриниилээх буолаллар. Ону биһиги үөрэбит, онтон сөҕөбүт, махтайабыт. Бүгүн наһаа үөрүүлээх түгэн. 120 сылы олорон ааспыт биһиги оскуолабыт, биһи таптыыр оскуолабыт, биһиги киэн туттар, биһиги куруук махтанахтар, ханна да сырыттарбыт биһи Бүлүүчээммит диэн ааттанар. Бүлүүчээн оскуолатын бүтэрбиппит диэн киэн тутта ааттыыбыт. Ол иһигэр биһи директорбытын ханна да тирдиэтибит, ханна да ааттаатарбыт Василий Гаврильевич аатын күргүөннээхтик ааттаан кэллибит. Быйылгы дьыл 120 сыллаах үбүлүөй оруобуна педагог уонна наставник сылыгар түбэспитинэн наһаа үөрэбит. Бу үлэ наһаа чиэстэнэрин, бу үлэ кырдьык хайҕанарын, бу биһиги бары киэн туттабыт, кинилэргэ сүгүрүйэбит, кинилэргэ махтанабыт. Ханнык баҕарар көлүөнэ, бу Леон 120 сыл тухары үөрэнэн кэлбит көлүөнэлэр биһиги биллэн турар бастаан туран, бастатан туран, мин холобура үөрэх эйгэтигэр үлэлиир киһи буоламмын, учууталбытыгар барҕа махтал. Бүгүн биһиги ортобутугар суох да буоллуннар, баар да буоллуннар, кини ааттара куруук ааттана туруохтаахтар. Бүлүчээн дойдута, Бүлүчээн дьоно, биһиги бары түмсүүлээх буолуохтаахпыт диэн ол туһунан, ол хайысхатынан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үлэни үөрэҕи өрө туппут Василий Гаврильевич Акимов үлэттэн толлубат, элбэх сатабыллаах киһи өлөн-охтон биэрбэт диэн этэрин олоххо киллэрэн, от, сүөһү, оҕуруот үлэ сынньалаҥ лааҕырдарын баазаларын тэрийтэлээн, күһүҥҥү сааскы практикалар, араас илиинэн дьарык куруһуоктарын тиһигин быспакка тэрийэн, үлэлэтэн, дэгиттэр сайдыылаах, билиилээх үөрэнээччилэр элбээбиттэрэ. Музыка уонна искусство, спорт, айылҕаны таптыыр оҕону иитиигэ сэргэ хаамыахтааҕын туһунан өйдөбүлтэн технарь дууһалаах директор туора турбатаҕа. Ол курдук, оҕо сайдан тахсар эйгэтэ толору буолуохтааҕа, салайааччы туохха дьоҕурдааҕыттан тутулуга суох оҥоһуллуохтааҕын Василий Гаврильевич чопчу билэрэ уонна өйдүүрэ. Тыа оскуолатыгар суох духовой оркестр, баянистар оркестрдара, Эдэр худуоһунньуктар Мииринэйдээҕи филиаллара, оскуола улахан хора, эриэккэс кыыллардаах, көтөрдөрдөөх тыыннаах муннуга, оскуола оҕуруот аһын үүннэрэр учаастага, тэпилииссэтэ, баскетбол, волейбол, хайыһар, теннис, тустуу, спортивнай гимнастика өрө тутуллар спортивнай саалата, оҕолору сайын от үлэтин да кэннэ түмэр, эт-сиин өттүнэн сайыннарар былаһаакката барыта тэриллибитэ. Улууска, республикаҕа производственнай үөрэхтээһини, общественнай туһалаах үлэни олоххо киллэрээччи Василий Гаврильевич Акимов буолбута. Оскуола политехническай хайысхалаах буоларыгар, лицей-интернет буолан үүнэригэр олук барыта мантан саҕаламмыта. Үтүмэн элбэх үөрэнээччилэрин бачыымынан 1999 сыл алтынньы 23 күнүнээҕи Сунтаар улууһун депутаттарын мунньаҕын 23 сессиятын 23.07 нүөмэрдээх быһаарыытынан Василий Гаврильевич Акимов аатын Бүлүүчээн орто оскуолатыгар иҥэрбиттэрэ. Бүгүн мин төрөөбүт оскуолам 120 сыллаах үбүлүөйүгэр үөрэн-көтөн, долгуйан туран турабын. Биһиги выпустар хэттис кылааһынан биэһин алтаһыллаахха бүтэрбиппит биэс буолан кэллибит. Уоннааҕыларбыт, конечно, уохтар, аҕыйахта буолан бүтэрбиппит. Онон олох киэн туттубут оскуолабыт барахсан ото дьэ олохпут устатын тухары ыйар сулус буолан биһигини баччааҥҥыны хайдах да кырдьыбыппыт иһин кини хирдии, уоллуу сылдьарыттан биһи олус үөрэбит. Так билигин да кыроо курдук кэлэн долгуйан аҕай турабыт. Ото дьэ мин бу залга кэлэн турабын. Бу зала аҥардас үлэ уруога баар буолан, үлэ чааһа баар буолан, каждый раз туруу чаастарга бу бэрэбинэлэрин, хуоран кынан уолаттар, кыргыттар устурусан туппут залларыгар бу кэлэн турабыт. Биэһынтата хаһыл буолла. Дьэ хайдах үтүө үчүгэй тутуунуй, онон бу оскуола дуальнай диэн ааттыыбыт даҕаны биэһэн аҕас сылтан трудовое воспитание в сельской школе диэн этэ. Бу туһалааҕын дьэ быйыл мин наһаа үөрэн турабын. Дьэ наконец-то туруу сейчас школаларга киирдэ. Ылтуолар хөргөтүллүөхтэрэ. Ити буолар дии. Олох хокуона уонна олох дьоло уонна үлэҕэ үөрэтии. Бүгүн элбэх киһи кэлбит, кырдьаҕастар үксүлэрэ кэлбиттэр. Отон этэргэ дылы хорохпут хорохпут ол 5 сылынан диэбиккэ дылы Мин аҕуһан таба турабын даҕаны ото 5 сыл иһин биир кэтэһэбин күүтэбин. Аха үөрэбин көтөбүн уонна ото уруйдуубун айхаллыыбын биһигини үөрэппит учууталларбытыгар. Кинилэр биһигини бу маннык дьоһуннаахтык үлэҕэ патриотическай тыын диэн урут солус күүстээх тоҕо диэтэххэ олорбут олохпут били бандитизм, кулачество, манна иккис аан дойду сэриилэрэ, гражданскай гражданскай долгуйуу дойду иһэр баар этэ. Итиннэ биһи учууталларбыт именно патриотический дух. Онон онтубутун биһи баччааҥҥа да кырдьыахха диэн дьаһайдьабыт. Бу хайдах курдук мин ити табаарыстам ыраах иттэн төрөөбүт оскуолабыт үбүлүөйүгэр баҕарда бүтэһик буола кэллилэр. Ити эмиэ дьиэҕэ ытан баран туран кэлэллэрэ бу эмиэ патриотический дух. Онон дьэ уруй айхал буоллун бэйин үөрэппит учууталларбыт үгүстэрэ уохтар. Уруй айхал буоллун бу кэнчээри ыччакка биһиги билигин даҕаны үтүө тылы дьоһуннаахтык оҕолорбутугар тиксэрэ турабыт. Мин күн 977 сыллаахха университеты бүтэрэн баран ананан кэлбитим. Эдэркээн билбэккэ хаастаахпар. Ону хомуйа бастакы сентябрь куоттарбытым, тоойто холхаҕан өһөмүлүөтүнэн кэлиигэ уочарат бөҕө тардах бөҕөтө буолан, 3 сентября бу биэрэги булбутум. Онон тон ыла 44 сыл устата то дьэ оҕолору бу төрөөбүт төрүттэргэ үөрэттим. Бастаан кэлэргэ оччолорго иһит туон сылларга хахатыла хоччуора тутуллубат буолан хайдах эрэ оҕус буолан баран манна коллектива наһаа үчүгэй этэ. Баһыла хабыллабыт олох атарахсыппатаҕа хахатылын кабинет биэрэн тута онно. Куоракка бардаҕына уруйааччылары кытта көрсөн, хаартыскалар бөҕөнү аҕалан игэн дьэ кабинеппит наһаа үчүгэйдик бастакынан үлэлээн киирэн барбыппыт. Уонна оҕолору хара маҥнайгыттан да диэбиттэҕим иһин иһин итииһилэнэн барбыттара. Ол аҕана аан бастаан Хунтаарга оҕолорго фольклор ыһыаҕа диэн буолар этэ. Ыһылаайы хайын үөрэхпиттэн аҕана онно киирэммит итииһилэнэр этибит, онтон биһиги то кынаттанар буоллахпыт дии. Ол аҕана көмөлөһөөччүлэрбит ото Тамара Тимофеевна баар этэ кини сүбэлээн-амалаан дьэ таҥаспытын игин барытын тэрийэн ыытар этэ. Онтон олимпиадалар ыытыллар буолбуттара. Унаан бастаан бэһис кылаас үөрэнээччитэ первый миэстэни ылан миигин били олохча чахчы үлэлиир кыахтааҕа эбиппин иһин дьону кэккэтинэн диэн ханаа күүстээх ханаа киирбитэ. Отонтон үлэлээммит бу үрдээх үчүгэйдик үлэлээн үчүгэй коллекция түбэһэн ырыттым. Учууталлар учууталлара диэн бэлиэни устабын наһаа долгуйдум. Бу наһаа үчүгэй бэлиэ дии саныыбын. Үгэрдээх элбэх учууталы үөрэттим. Аны бэйэм туохпунан били хахатылын өттүнэн барбыт оҕолор эмиэ отуттан тахха оҕо баар. Оскуола коллективыгар уонна тобу инникитин үөрэнээччилэргэ барыларыгар ситиһиилэри, үрдүк дабайыылары баҕарабын. Биһиги Бүрүсээн оскуолатын 1970 сыллаахха бүтэрбиппит. Так, 56 буолан бүтэрбиппит. Уонна то Киристээхтэн, Куокунуттан, Таас Үрэхтэн эбии оҕолор кэлэннэн итэнэк олорон уопсай 56 буолан бүтэрбиппит. Уонна то билигин бу оҕолор кытта олох хибээспитин наһаа үчүгдүк тутабыт, билсиэхэ турабыт, түгэннэри көрүстэрбит, көрсөбүт. Ол курдук 35 оскуоланы бүтэрбиппит 35 сылыгар Владивостокка бараммыт, 18 буолан бараммыт, онно юбилейдаабыппыт уонна Кытайга такха дьиэппит. Быйыл бу оскуола 300 баһылыгар 45 сылбыт оскуоланы бүтэрбиппит. Онно эмиэ хомулламмыт, Кытайга таххаммыт хөнньанан, доруобуйатын эмтэнэн киирдибит. Итинник атак буоллаҕына то оскуола үөрэнэр сылларбытын ахтаһынан аар буолла хото туох үлэ туохтаах итиилээх этэ оскуолабыт онон оҕо оҕо лааҕырыгар үлэ һынньалаҥ лааҕыра диэн бабатта ону хайны быһа оттуур этибит республикаҕа олох бастыыр этибит окко так уонна то биир биир туга оскуолабыт туга диэн туох автодела баар этэ оскуоланы бүтэрэрбитигэр олох буоппар буолан таххар этибит. То, что үөрэнэн эрэ буота уже права ылан таххар этибит. Олох идэлээх киһи буолан таххар бүтэрэрбитигэр. Баҕарыам этэ бу оскуолабыт хаҥ оскуолабыт тутуллан өссө үүнэ хайда турар бу. Күн бүгүн Василий Гаврильевич Акимов аатын сүгэр Бүлүүчээннээҕи техническэй лицей өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа таһымыгар ситиһиилэрэ үгүс. Научнай-практическай конференцияларга сыл аайы кыттыы тупсар. Үөрэнэр оҕо ахсаана элбиир. Учууталлар иитэр-үөрэтэр таһымнара курстарга, семинардарга, аһаҕас уруоктарга, конкурстарга үлэтэллэр. Лицей үүнэр-сайдар, уларыйар, саҥа үлэ хайысхалара эбиллэллэр. Хас биирдии оҕо ситиһиитэ коллектив бүттүүнүн үлэтин түмүгэ буолар. Уруккуну сайыннарар, саҥа суолу, хайысханы тобулар утумнаах үлэ түмүгэ буолар. Бүлжан орто оскуолатын 1977 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон бэйэм олоҕум туһунан боллоото ону бүтэрэн бааммын арабкопка үлэлээбитим. Это үйэм тухары туохха эргэн үлэлээбитим. Онтон тыа хаастан предприниматель сылдьыбытым. Онтон кэлин пенсия таххан бараммын олороммун та айар үлэннэн дьарыгырабын билигин. То курдук туох биэс кинигэ ааптарабын. Уонна араас конкурстары кыттаммыт лауреат национальная премия «Золотое перо» лауреата буолбутум уонна это российскай конкурстарга кыттан эмиэ миэстэлээччибин. Ол курдук это лучший писатель года диэн аналаат хүрбэккэ ыллаахха ылан турабын. Уонна то дипломнар, эгэн это Россия геннere бар, билигин болотта айымньыларым Бу кэнники айымньыларым бүтэр айымньыларым бүтэ кэлин айымньым диэн таарма диэн бүтэрим икки чаастаах бүтэн туохха бэчээккэ таҕыста, кинигэ буолан таҕыста уонна радиоҕа НК радио тэтимҥэ ааҕыыта бэриллэн турар. Онно билиэн Юрий эмиэ аахтара курдук үлэ бара турар. Ол учалыыга Сиэн Мунду Алексей Амбросьев диэн аймаҕым эмиэ быраатым ол тылбаастаан билигин эмиэ Сибиискэгэ диэн сурунаалга таххан хаҕаламмыта. Уонна та Международная академия наук бриллиантовый список бриллиантовый список диэҥҥэ киирэн турар. Ото бэйэм буоллаҕына хахалыы суруйабын, нуучалыы даҕаны бэйэм айымньым тылбаастыыбын, ол курдук материнская любовь диэн айымньым бын тылбаастаан бите туох лауреат буолбутум. Ото учууталын кими хакатылыгар? Хакатылыгар тамына ким Ыллаан дибилиантан. Онтон үөрэх ыллаан. Үөрэх ылан бөҕө буллаҕын. Онно аан бастаантан аҕа букваны хаҕалыаххыттан онтон уонна мин хаамай туох тилинэ урут хакатылыгар үөрэтэллэрэ литературатын аһары сүрдүк үөрэтэллэр этэ. Хайдах эрэ билиэмин бэйэм оҕолордоох киһи буоламмын литератураларын кинигэлэрин ылан көрөөччүбүн. Ким үөрэппитэ? Чирикова Елена Петровна. Петровна үөрэппитэ. Ата Киристэххэ Милтура Ивановна диэҥҥэ баран үөрэммитим онно көһөн тиийэн олорорбут. Ото бэйэм буоллаҕына ол туом айан суруйааһыным диэн баҕар оскуоланы бүтэрэрбэр манна интернакка олорон үөрэнэ сылдьаммын туох гитараҕа оонньуу үөрэммитим, онтон ырыа айан үөрэммитим, онтон хаҕаланан били акылааттаах курдук хаҕаламмыт буолуон сөп уонна таҕам биллэр норуот ырыаһыта буолуота хааҥҥар баара. Бүлүчээн оскуолатыгар Эттүһэт бүтэрбитим. Уонна үөрэппит учууталларым махталым улахан буолла. Бастаан Михаил Ивашенкоҕа махталым улахан. Кини миигин түккиһигин мута диэххэ бииргэ үөрэммит буолбары махтанаммын кинигэтин бэлэхтэтэммин үөрэн турабын. Это мин санаабар буолла биитэрэ бүттэрбит тылбыт умнуллан бүтэн хаалыа диэн бэйэм санаабар суох. Тоҕо диэтэххинэ, мин даҕаны тобу 14 сылга суруйан хаҕалыахпар дылы оннук дириҥник өйдөөбөт билбэт этим. Эмиэ кэпсэтии тугунан эрэтэ. Онтон дьэ суруйан гынан бардаххынан бэйэҥ ис дириҥ туоххун куккун арыйаҥҥын ии туругар киирэр буоллаххына бэйэҥ төрөөбүт төрүт тылларыҥ илгэлээх иччилээх кыахтарын билэн өйдөөн киирэн бараҕын. Онон буоллаҕына Уонна ол билигин республикаҕа отон араас ийэ тыл түмсүүлэрэ эҥин диэннэр бааллар. Балар буоллаҕына аһара күүстээх үлэни бу төрөөбүт тылбыт төлкөтө төлкөлөөх буоллун диэн, уохтаах күүстээх буоллун диэн онно үлэ бөҕөнү ыыта сылдьаллар. Онно биһиги эмиэ бу оҕолорбутун ол туохха сыһыарыахтаахпыт, сыһыараммыт, ото бэйэбит ийэ тылбытын эрдэттэн үөрэтэр хахалыы токкуйдуурга үөрэтиэхтээхпит аан бастаан. Оччоҕуна кинини хахалыы токкуйдуур буоллаҕына ханна да сылдьыбытын диэн иһин биир онтон сүтэриэһи буга диэн ото өйдөбүллээхпин. Ото бу оҕолорбут айымньы нөҥүө саха тылын илгэтин биллиннэр билистиннэр диэн ото кэлэн үөрэ-көтө кэпсэтэ дьон. Мин Федорова Валентина Ивановна бу Бүлүүчээн оскуолатын выпускнига Бүлүүчээн олохтооҕо уолга Федоров Евгений Саевичка кэргэн тахсаммын манна эдэр сааспар 1987 сыллаахха физика учууталынан үлэлии кэлбитим. Отон уонна ол кэлэн бараммын 10 сыл үлэлээбитим физигынан. Бу оттон оскуолаҕа үлэлиир сылларбар хаамайтын астынарым, дуһуйарым диэн физика кабинета олох толору хааччылыылаах этэ. Лабораторнай оборудованиенан ханнык да оскуолаҕа мин билэр билэрбинэн Саха сирин үрдүнэн даҕаны итигирдик баай кабинет суох этэ. Онон үлэлииргэ сүрдээх үчүгэй табыгастаах этэ уонна манна наһаа күүстээх математик учууталлар үлэлээбиттэрэ биллэр этэ. Егоров Серафим Алексеевич, Наталья Васильевна инньэ гынан оҕолору манна физика курдук оттон оҕоҕо үөрэтэргэ уустук предметка оҕолор наһаа сэргэхтик уонна оттон кыахтаахтык үөрэнэллэр этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон туох манна оттон уратыта диэн дьон-сэргэ киһиэхэ бэйэбитигэр сыһыаннара уонна оттон дэриэбинэ бэйэтэ сэргэҕэ киһи кэлээтин кытары холобура мин кэлэн бараммын көрбүтүм диэн дэриэбинэ дьиэлэрин оҥоһуулара күрүөлэрэ-хаһаалара барыта олох кичэллээхтик уонна оттон олорорго табыгастаах гына оҥоһуллубуттара сразу харахха быраҕыллар этэ. Ол курдук бу бэҕэһээ киэһэ биһи айаннаан кэлбиппит. Кэлээт даҕаны киһи оттон үөрэ көрөрө диэн бу сыллар усталарыгар Бүлүүчээн нэһилиэгэ Өссө даҕаны олох бэйэтин киэргэтинэ диэххэ буоллаа дии. Оҥосто турар, олох үчүгэй бааттык аһа сайда турар. Уонна оттон саҥаттан саҥа дьиэлэри оҥосто турар эбит уонна эмиэ оттон син биир оҥоһуута барыта киниэнэ кичэллээх, үчүгэй бааттык тутуллан турар дьиэлэр диэн киһи көрөр. Холобура бу бүгүн оскуола юбилейа 120 сыллаах юбилейа буола турар дьиэтэ. Оскуола оҕолоро бэйэлэрэ учууталлара көмөлөрүнэн бэйэлэрэ олох субботник күүһүнэн тутуллубут физзал. Ону барыта киһи барыта билэр. Онно билигин иһигэр киирэн олорон көрдөххө, истиэнэтэ билигин даҕаны сып-сырдык, сэргэх баатык турара көрөргө үрдээх үчүгэй. Кэргэннэнэн манна кэлэн эмиэ бу оскуолаҕа үлэбин саҕалаабытым. Производственнай үөрэхтээһиҥҥэ зам директора диэн үстүйтэ дуоһунаска үлэлээн икки сыл үлэлээн бараммын атын үлэҕэ көспүтүм. Үлэни өрө тутан улааппыппыт уонна онтуга бу олохпут тухары туһалаан мин холобур оскуолаҕа эмэ хуоппар идэтин ылан бу дойдуттан көһөн тиийэн бараммын сибээс тэрилтэтигэр хуоппарынан хаҕалаабытым. Үлэбин уонна инженеринэн бүппүтүм эмиэ уонтан тахса сыл инженердээммин. Олох тутула общество уларыйыытынан үөрэҕириигэ реформалар киириилэринэн ситимнэнэн оҕону иитиигэ үлэ формалара, ньымалара уларыйан иһэллэр. Хас биирдии оскуола үлэһитэ, учуутал, кылаас салайааччыта, библиотекарь, социальный педагог, предметниктэр да учуутал оскуолаҕа бэйэтэ иилээн-саҕалаан инициативаны илиитигэр ылан төрөппүтү, общественноһы кытта бииргэ оҕо иитиитигэр көдьүүстээх үлэни ыытар. Лицей-интэринээт үбүлүөйдээх тэрээһинин көрсө, оскуола саҥа дьиэтэ тутулларын туһунан үтүө сураҕы истэн, олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдээтэ. Урутуруккаттан бу оскуола тен нуучалыы эттэххэ дуальнай үөрэхтээһини өрө тутан кэлбит оскуола диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оттон улаата оскуолалар орто кылааска киирдилэр даҕаны кинилэр бу үлэҕэ сыстан оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы үлэни кытта дьүөрэлэһэн үөрэнэн тахсыбыт оскуолалара. Онтон бу оскуола эмиэ өссө биир уратыта диэн бу манна бу хуоппары, тырахтарыһы, онтон бу кыргыттар туохха бу швеяҕа анан туран бу ыанньыксыт буоларга эмиэ үөрэнэн тахсаллар этэ. Онтон бу оскуоланы бүтэрэллэрэр уже идэлээх дьоннор буолан тахсаллар этэ. Онон ыраах ытар бу нэһилиэккэ бу олус туһалаах диэн этиэхпин баар. Онтон бу чугастыы сытар оскуолалартан анноор атын бу улуустартан кэлэннэр бу манна үөрэнэллэр этэ. Ол иһин даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы онтукаларын ыһыктыбакка үөрэнэ олороллоруттан биһиги олус үөрэбит. Ол курдук күн бүгүҥҥэ дылы бу уһукта буола сытар нэһилиэккэ 122 оҕо үөрэнэ сылдьар. Ити билиҥҥи кэмҥэ аччыгый уһуох чэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Таҕын оттон дьэ бу күннэргэ саҥа оскуола тутуутун бу тугун проега иппитэ. Оннуттан дьэ бэҕэһээ буквально туох государственный экспертизатын уже ааста. Онон оттон оскуола юбилейгэр ровно үчүгэй бэлэх буола диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Быйыл биһиги оскуолабыт 120 сааһын туолар. Билиҥҥи туругунан биһиги оскуолабытыгар 122 оҕо үөрэннэр. Ото иккитэн чаллаахта лицей статуспутун тута сылдьабыт уонна ото баһылык Харлос олохтообут үлэннэн иитии үгэс үтүө үгэстэрин эмиэ илдьэ сылдьабыт. Суоппар тракторист идэтигэр үөрэтэбит. Быйыл түөрт учуутал үлэлии кэллэ. Урукку сыллардаары аҕыйах гынан баран кэлбиттэрэ үчүгэй. Это кадровый вопроска основной республика үрдүнэн улахан проблема турар. Омиятон түгэнинэн туһанан биһиэхэ эдэр специалистер үлэлии кэлиҥ диэн ыҥырабын. Сүрүн предметтэр наадалар английскай тыл, математика, физика ити предметтери. Биһиэнэ хайысхабыт это лицей буоларын быһыытынан ити математика, физика, информатика предметтерин дириҥэтэн үөрэтэбит. Аха, оҕолорбут бары оскуола кэнниттэн үөрэххэ киириилэрэ да үчүгэй. Бары үксү үгүстэрэ техническэй хайысхалаах ити үөрэхтэрэ талан киирэллэр. Интернаттаахпыт. Интернаппытыгар сүрүннээн бу чугастыһытар Наахара нэһилиэгиттэн кэлин үөрэнэллэр. Улууспут иһиттэн Сунтаартан бааллар уонна ыаллыһытар улуустан Миирнэй Арыылааҕыттан кэлин үөрэнэллэр. Үчүгэй баатык олороллор, интернат сылаас, күҥҥэ түөттэ аһыыллар. Бүлүшээн оскуолатын төрүттэниэхтэн элбэх оҕо үөрэнэн бүтэрбитэ уонна Бүлүшээн диэн уопсайынан туспа менталитеттаах нэһилиэк буоларын быһыытынан барбыт атын сиргэ олорор выпускниктар төрөөбүт дойдулара иһин биир үрэхтэрэ быардара бу диэкки. Онон медиа да тураллар, көмөлөһө да тураллар, финансовай да көмө оҥороллор. Александр Моисеевич Кириллин Саха Республикатын үөрэҕириитин, култууратын туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин гранын хаһаайына, учитель ученических признаний бэлиэлэрдээх, Сунтаар улууһун уонна Бүлүчээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, төрөөбүт Бүлүчээнэ сайдарын туһугар күн бүгүҥҥэ диэри түбүгүрэ, үлэлии-хамсыы сылдьар сэргэх киһи. Кини сыралаах үлэтин түмүгүнэн 1987 сыл ахсынньы 20 күнүгэр Бүлүчээҥҥэ хартыына галереята арыллыбыта. Александр Моисеевич бу суолталаах хардыыны оҥороргор көҕүлээччилэринэн Мирнэй куорат худуоһунньуктара уонна Мэри Софианиди салайааччылаах Кимберлит литературнай түмсүү буолбуттара. Улахан өйөбүлү, көмөнү скульптор Эдуард Иннокентьевич Пахомов оҥорбута. Сылтан сыл хартыына галереята Саха сирин худуоһунньуктарын, скульптордарын, норуот маастардарын үлэлэринэн байытыллан испитэ. 1995 сыллаахха галерея Республика национальнай художественнай түмэлин филиала буолбута. 2018 сыллаахха картиннай галереяҕа Ойуунускай аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын ускуустубатын үтүөлээх деятелэ, Бүлүүчээн нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Эдуард Иннокентьевич Пахомов аата иҥэриллибитэ. Итини таһынан Александр Моисеевич идеятынан, сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн тутуллубут саха балаҕана, онтон да атын темалаах араас сылларга арыллыбыт түмэл, кабинеттар кэрэни кэрэхсэтэ, үйэлээҕи билиһиннэрэ тигинэччи үлэлии тураллар. Бу сылга Александр Моисеевич үөрэммит, үгүс сылларга үлэлээбит оскуолатын үбүлүөйүгэр уонна учуутал, уһуйааччы сылларыгар анаан учууталлар мэтириэттэрин галереятын иилээн-саҕалаан, сүүрэн-көтөн олоххо киллэрдэ. 5-6 сыллаахха улуус администрациятын дьиэтигэр портреттар галереялара аһыллар диэн ыҥырык туппутум. Онно киирэн кыттыыны ыл диэн. Онно буолла мин ол улуус били геройдарын, маяк үлэһиттэрин мэтириэттэри буолара дуу дии санаан киирдэҕим дии. Онтон былаан былыр били кулуба былааһыннаҕыттан улуу халайбыт дьоннор кулубалар, онтон били былаас уларыйан партия халамтата кэлбитигэр ол райком секретарьдэрэ, архивет председателлэрэ, онтон эмиэ былааспыт тутула уларыйан бу баһылыктар диэн баар буолан ол баһылыктар эҥин мэтириэттэри эбит. Местников Михаил Петрович диэн Хунтаардааҕы искусство оскуолатын преподавателэ оҥорбут эбит сакаас быһыытынан. Биллэн турар, улуус баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев акаастаабыт буолла дьоннук идеяланан. Вот онтон мин өйдөөн кэллим бу мин доҕорум Бүлүчээннэр таһаамай тумук туттар киһибит Хахахерин скульптуратын Микеланджелота ускускулаттыбатын Микеланджелота да диэтэхпитин алҕаһаабаппыт скульптор Эдуард Иннокентьевич Пахомов үөрэнээччитэ буоларын биллим. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына миэхэ доҕорум ким Эдуард Пахомов үөрэтэр оҕолорун студеннарын түөрт кыыс уонна биир уол хаацкаларын бэлэхтээбитэ. Кини буоллаҕына туохха айын үөрэммит сиригэр Ленинградка Эрмитаж Эрмитажка копия практикатыгар илдьэн дьарыктыыр эбит. Ол онно буоллаҕына билбэт оҕолорбун тоҕо эмиэ бэлэхтиигин диибин ону буолла Александр дьэ бу кэлин ааттаах художниктар буолуохтара. Онон дьэ бу хаацкаларын тутан кинилэр мастерскайдарыгар тыастаах оҕустук үктээн киириэххин сөп диэн. Ону ол Михаил Местников диэн уол хаарскатын кэннигэр уруйбут этэ Михаил Местников, в будущем самый известный художник-портретист Якутии. Диэбитэ ону ханаан кэллим. Онтон били открытие кэмигэр кэнниттэн буоллаҕына киниэхэ чугаһааммын кэпсэттим, билистим. Эн искусство оскуолатыгар үлэлиир оҕолору уһуйар эбиккин. Ол оҕолоруҥ үлэлэрин бэйэҥ да үлэлэргинэн Бүлүүчээн художественнай галереятыгар персональный выставката тэрийиэххэ диэн. Ону үөрэххэ төһө билэспитэ. Онтон кини били үлэлиир оскуолатын директорыгар Степанов Алексей Константиновичка киирэ сылдьыбытым, ону кини олус сэргээбитэ. Оо, дьэ биһи үөрүүннэн бөҕө буо диэн манна кэлэн дьэ выставка тэрийэн ол открытиетыгар мин ол хаартысканы эрдэ куоракка улаатыннаран рамалатан бэлэхтээбитим уолга. Дьэ бу Михаил Петрович оҥордо бу манна барыта һэттуон икки үлэ оҥоһуллан ыйанна. Өссө даан хакаастар киирэ тураллар. Һэтти үлэни буоллаана Дьокуускайга олорор Саина Николаевна Семенникова диэн художник онно уруһуйдаппыттар хоро хакаастык дьоннор. Бу маны барытын выпускниктар эбэтэр бу учууталлар аймахтара эҥин чугас билэр дьоннор эҥин хакаастаан оҥоттордулар. Онон билэдэргил всем миром бары көмөлөөн, ото мин идея, ол идеябын үөрэппит оҕобуттан улус баһылыга Анатолий Васильевич идеятыттан ыллаҕым дии. Хаһан ол били баһылыктар галереяларын көрө сылдьаммын, уу наһаа үчүгэй эбит бу хаһан эрэ биһи оскуолабыт оскуолабытыгар бөһүөлэкпитигэр оскуола тутуллар күнүгэр бу маннык галереяны арыйбыт киһи наһаа да үчүгэй буолуоҕа эбит диэн. Онтон ол оскуолабыт хаһан тутуллуо пока биллибэт, тутуллуо дииллэрин дииллэр. Ол иһин балы быйыл дойду үрдүнэн учуутал наставник ыла биллэрилиннэ. Уонна оскуолабыт 100 сыллаах үбүлүөйэ буолла. Бу Бүлүүчээҥҥэ бастакы оскуола аһыллыбыта. Онно почему бы ону көрсө хакастан оҥорон кэбиһиэххэ диэн миэхэ тукаһанаа киирэн былырын күһүн ыҥырыы таһаарбытым. Дьонтон хакас үһэ хакас бөҕөтө буоллулар. Выпускниктар бары наһаа өйөөтүлэр, наһаа үөрдүлэр, астындылар. Дьэ курдук бу галереябыт аһылынна. Бүгүн үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Мин ханыахпар астындылар. Наһаа үчүгэй галерея аһылынна. Биһини үөртэн ааспыт учууталларбытын өйдөөн, ханаан ааһарбыт курдук уонна бу кэлэр кэнчээри ыччаттар бу үөрэппит учууталлары историяларын үөрэтиэхтэрэ, билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ диэн наһаа эрэнэбит. Урут үөрэтэ сылдьыбыт, билин да үөрэтэр учууталлар портреттар уруһуйдан тураллар. Холобура, билигин биһибитин физикаҕа үөрэтэр учуутал Любовь Никитична бар. Бастаан киирэн баран, ыраахтан көрөн хартыыналары, хаартыскалар турар дии санаабытым. Онтум отой даҕаны чугаһаан көрбүппүт хартыына эбит. Оҕолор бары сөхтүбүт, үөрдүбүт-көттүбүт. Бу хаартыскаларын тутаҥҥын эн кинилэр мастерскойдарыгар даҕаны, дьиэлэригэр даҕаны тыастаахтык Быйылгы туругунан оксайынан былырыыҥҥы тааҕар элбээтэ, уончаҕынан элбээтэ. Учууталларбыт даҕаны орлох уох диэбэппин. Оннунан баран ханна да буолар курдук биир кадр тиийбэт. Лицей урукку хайысхан тута сылдьар, ол аата дириҥэтин үөрэтиллэр предметтэр эмиэ уруккутун математика, физика, информатика. Лицей буолар быһыытынан уонна оҕолору оҕолор бүтэрдэхтэринэ үрүннээн техническэй хайысхалаах үөрэхтэргэ киирэллэр. Быйыл сүүрбэккэ олохпут. Коллектив үлэлии сылдьааччыта биэһэн түөт. Онтон бу били оҕо көрөн олорооччулуу деген мобилизованный деген коллегабытын кытта барыта холбоон чалтуонча киһи. Интернаттаахпыт, оттон ол иһин ол араас сирдэртэн оҕолор үөрэнэ кэлэн олороллор. Биир үксүн ити автошколалаахпыт иһин кэлэллэр. Баһылык Карлос директордиин хаҕана элбэх идэҕэ үөрэтэллэр этэ. Олортон биһиэхэ билигин тутан хаалбыппыт өс категориялаах уоппар, тракторист уонна швея. Onun таһынан ити кузнечное дело диэн кругок бар, уонна гончарное дело диэн кругок. Онно ханнык баар оскуола буолуон курдук робототехника диэн баар. Онтон били урукку курдук тыа хаһаайыстыбатын айдыытыгар аналлаах били ыанньык сыытын ингэнэ суох, болуотунньук ингэнэ суох Кэлбит сылларбар баар этэ оннук. Мин бэйэм оҕолору уонна учууталлар буолан элбэх эбийиэгэ эмиэ тутан киллэрбиппит. Аара үчүгэй көхтөөх буолааччы. Быйыл ити үөрүүлээх онон курдук кэллэ, оҕолору үлэннэн иитин иһэр бүтүҥ диэн. Онон күһүҥҥү сайыҥҥы практикаларга оҕолору араас үүнээйи олордуутугар, кластерын хомуйууга, библиотекаҕа көмөҕө эҥин Көмөлөһүннэриҥ диэн эттилэр. Ону морукку курдук буолбата. Уонна хайыҥы сынньалаҥмыт лааҕыра үлэлээбэтэҕэ уже хас да сыл буолла. Оттон биһиги сыл аайы заявка биэрэбит гынан баран хаччы сибээстээн аспаттар биһиэхэ. Быйыл осенин ити оскуолабыт 120 сыллаах үбүлүөйүн ыллыбыт уонна долгуйа хаҥа оскуола тутуутун кэтэһэбит. Онтубутара элбэх былааннар бааллар. Автобытын, тракторбытын тута сылдьар санаалаахпыт. Хаҥа оскуола киирэн өссө күүскэ айымньылаахтык үлэлиэ этибит. Ото түгэнинэн туһунан биһиги оскуолабытыгар баһаалыста кэлэн үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Ыраах диэн дии санаамаҥ. Билигин хайдыы балысханнык күн аайы хайдан иһэр, онон биһиэхэ даҕаны хайдыы тиийэр, тиийэн турар, интернет да баар. Кэлбит учууталларга биһиги дьиэнэн хааччыйабыт. Аныгылыы ирдэбиллээх спортивный зал эҥин баар, туох баар тэрилтэ бар үлэлии турар, айылҕабыт диэн бэйэбит киэнэ, баһаалыста кэлэн биһиги оскуолабытыгар педагогическай үлэҕитин саҕалаан диэн ыҥырабын. Биһини тохсус кылааска аан бастаан Анатолий Трофимович Подрязов үөрэппитэ. Автодело устройство автомобиля диэҥҥэ. Ол кэннэ Владимир Васильевич Акимов уонна вождение Егор Кузьмич Унаров үөрэппиттэрэ. Холобур, биһиги кылаастан төрдүн биир оҕо бүтэрбитэ. Онтон кыргыттара мастер машинного доения диэн ыанньыксыт идэтигэр үөрэнэллэр этэ. Уолаттар үксүлэрэ, үгүс өттүлэрэ оттон туох автодела, онтон аҥаартан аҥаара буолар этэ. Хүрбэ да хүрбэ курдук буолара буолара. Онтон молла бүтэрэр битиэр Б, С категория диэн свидетельство ыламмыт уонна урут ол биһиэхэ үдүөр гаилар үдүөр кэлэннэр права тутан араас оскуоланы бүтэрбит правалаах тахсар этибит. Урут уруккуттан итинник биһи өбүгэлэр бүтүгэстэрэ оҕолору кып-кыраларыттан хаамар буолуохтарыттан бэйэлэрин кытта батыһыннара диэн үлэҕэ үөрэтэннэр оттон биһи бачча дылы тыыннаах омук быһыытынан тыыннаах хайтан уонна быстыбакка кэллэхпит Оны билигин биһи эмиэ итинник үөрэтиэхтээхпит ити. Лицей Баһылай Харалы Сакымов аатын үгэр аамаҥнай республика үрдүнэн дуальнай үөрэхтээх уопсайынан хойус төрдүгэр киллэрбит дьонноттон биирдэстэрэ буолуохтаах. Илиитинэн үлэлиир киһи, илиитигэр кыахтаах киһи, үлэлээн хамсаан сылдьар киһи хаһан да үлэн охтон биэриэ. Олох ирдэбилинэн урукку курдук кыргыттарын швея билигин үөрэммиттэрин да иһин биир автодела биир үөрэнэллэр. Олох ирдэбилинэн билигин дьахтарда эттэки тэбистэҥэ техникаланар, массыыналанар буолла, ол иһин билигин бары үөрэнэллэр. Оснащение вот оскуола базата үчүгэй. Вождение билигин икки Жигулилаахпыт. Уонна бу юбилейынан хаҥа Лада Гранта элэхтээтилэр. Онон өссө хайдыахпыт, тупсуохпут. Үөрэтииде качествота оннукса буолар. Отон буламмыт диэн бу былырыын Сосин Олег Константинович көҕүлээһинэн улууска политехническай лицейдэр холбоһуктара диэн тэриллибитэ. Биэс улахан оскуола, олор оҕолорун барыларын холбоон быраабыла өттүн, ити устройство өттүн дистанционно үөрэтэн баран практическай өттүн биһиэхэ тиийэн поэтапно үөрэниэхтээхтэр оскуола оҕолоро. Оччоҕуна аҥардас биһиги Бүлүүчээн эрэ оскуолатын оҕото буолбакка ити политехническай холбоһук биэс улахан оскуола оҕолоро кучча бары свидетельство ылан тахалларын курдук итиэхтээхпит. Онно биһиэхэ условия баар билигин өссө хаҥ оскуола тутулунан интернаппыт миэстэ тэлбиэ онно өйдүөр баран олорон үөрэниэхтэрин сөп буолар. Условия барыта баар үөрэнэргэ. Хас сыл аайы оскуоланы бүтэрбит үбүлүөйдээх кылаастар өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан мустан, үөрэппит учууталларын, лицей үөрэнээччилэрин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, санаа атастаһан оскуолаларыгар тапталлаах махталларын биллэрэн, бэлэх туттаран көрсүһүүлэрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Биһиги бу 50 сыллааҕы үөрэнээччилэр ааттарыттан кэлэн турабыт. Туох 56 сыллаахха оччотооҕуга Бүлүчээн диэн буолбакка Хордоҕо сэттэ кылаастаах оскуолата диэн этэ. Ону 56 сыллаахха бүтэрбиппит 13 буолан, онно билигин онтон буоллаҕына 12 12 оҕоттон түөппүт эрэ баар. Биирбит буолла кыайан кэлбэтэ Кутай Куоканыга олорор, ыалдьар. Биһи бары хааһыран билигин уже кырдьаҕас дьоннорбут. Ото дьэ бу оскуолабыт инньэ биһи бүтэрбиппит 68 эҥин сыл буоллаҕа дии. Онтон бу оскуолабыт 120 сыллаах юбилейыгар кэлэн туран, ото, конечно, наһаа үөрэбит, толкуйабыт. Бу бииргэ үөрэммит Фатима Никифоровна бииргэ үөрэммиппит манна баар олорор, это оскуола үлэлээбитэ. Бүгүҥҥү картиннай галереяҕа учууталларбытын ханаан аһаа астынныбыт. Наһаа үчүгэй. Итиннэ биһиги учууталбыт Татьяна Константиновна Егорова бар. Иккис кылааска биһини үөрэппитэ. Иккис кылааска биһини үөрэппитэ, барыга бары үөрэппитэ. Хайдах аһыыр туунан, хайдах туттар хаптар туунан бары үөрэппитэ. Попов Петр Антонович диэн һэттиһибит эрэ кылаас салайааччыта этэ. Үчүгэй баҕайы учуутал, Сунтаарга үлэлээбитэ диир баҕайы билээппэт да. Лесной оскуолаҕа үлэлээтэ этэ. Аны көлүөнэ үөрэнээччилэргэ турбаара. Уонна дьэ билигин хаамай хайдыылаа үчүгэй бириэмэ олороллор дьэ оҕолор онон отто просто дьэ үчүгэй үөрэҕи олох хайдыыны тулуурдаах мэлдьи үчүгэй үөрэхтээх үлэлээх дьон буола үүнэллэригэр баҕарабын. Би үөрэнэрбит саҕана туох да суоҕа холобурун учууталга миэл уонна мас доскара диэн баар этэ. Ол да буоллар биһи бары үөрэнэн, үһүн үрдүгэр бүтэрэн, үлэлээн кэллибит бары. Аныгы ыччаттарга мин баҕарыам этэ кинигэни ааҕалларыгар. Самое главное кинигэни билигин кинигэни аахпаттар. Самое главное доруобуйа бэйэни харыстаныахха наада. Оскуола коллективыгар бары үөрэнээччилэригэр, учууталларга, туох баар үлэһиттэргэ барыта ситиһиини, үчүгэй доруобуйаны, үөрэ-көтө сылдьан улахан ситиһиини барыларыгар. Аны аныгыскы 125 сылга өссө кэлэрбит кэлэрбит буоллар диэн баҕа санаа баар. Оскуолаҕа кэлэн сылдьыахпыт. Оскуолаҕа кэлэн диэн. Биһиги 63 сыллаахха Бордоҥтон Василий Гаврильевич Акимов ото бэйэтэ кэрийэ сылдьан бу маннык оскуолаҕа мин биһиги оскуолабытыгар Бүлүүчээҥҥэ үөрэннэ барыҥ интернатка олороҕут барыта хааччыллыылаах диэн ыҥыртаабытын иһин ото биһиги үксүбүт бары тулаайахтар уонна тулаайах аҥаардаах этибит сэттэ буолан кэлбиппит түөрт кыыс үс уол инньэ гынан дьэ 66 сыллаахха дылы ото дьэ манна оскуоланы бүтэрэн туох даҕаны аһара үчүгэй ото услуобуйаҕа олорон оскуолабытын бүтэрэммит дьэ бары бу олох кыдьыахпытыгар дылы олохпутун булан оннубутун булан үөрэхтэнэн идэлэнэн үлэлээн уже билигин пенсияҕа олорор дьоммут онон махталбыт муҥура суох особенно дьэ бу директорбитигэр Василий Гаврильевич олох киһи улаханнык сүгүрүйэр киһитинэн биһиги ааҕынабыт мэлдьи саныыбыт туох даҕаны оҕолорго олох төрөппүт оҕолорун курдук көрөн истэн интернакка олордон бэлэмҥэ олороммут үөрэнэн үөрэммит буоламмыт ото дьэ баччааҥҥа тиийэн кэллэхпит дии саныыбыт онон ото бу улахан юбилейга диэн ото дьэ кыахпыт баарынан кэлэ сатаатыбыт ото аҕыйаабыппыт даҕаны дьылҕа хаан ото оннук буолар буоллаҕа дии уонна ото иһин кыанар төһө кыанарбытынан көрсүһэн бу кылааһынан көрсүһэн бэйэбит дьэ сүрдээҕин ото астынан бу сыл аайы даҕаны маннык буолбат сүрдээх үчүгэй тэрээһин юбилей сүрдээх үчүгэйдик тэриллибит диэн астынан сылдьабыт биир үөрэммит ото дьэ табаарыстарбытын көрсүһэн бары үөрэн-көтөн өссө даҕаны дальше ото үчүгэйдик олоруоҕуҥ доруобай буолуоҕуҥ диэн уонна бу үөрэммит оскуолабыт салгыы өссө даҕаны үүнэ-сайда эдэр ыччаты иитэн аатын ааттата турдун диэн баҕа санаалаахпыт. Биһи оскуолабытыттан бүгүн өрөгөйдөөх күнүгэр 125 сыл устатыгар элбэх көлүөнэ ыччаты үөрэтэн, иитэн таһаарбыт оскуола буолар. Ол гынан баран мин биир бэйэм Бу оскуола выпускнига буоларым быһыытынан ис сүрэхтэн биһиги тулалыыр эйгэбит үчүгэй буоларыгар бу миигин үөрэппит учууталлар үөрэтиилэринэн кинилэр ииппит такайбыт билиилэрин ыламмын элбэх сырабын бу экология дьыалатыгар оҕолор онтон чөл олохтоох, чөл ыраас дэриэбинэҕэ олордуннар диэн баҕа санааттан үлэлии хамнаан үлэлии сырыттым. Онон мин этиэхпин баҕарабын биһи оскуолабыт бу айылҕа ыраас буоларыгар бэйэтэ туспа уоллаах истээх. Ол курдук бу холобур хаамай хорсуннук диэххэ наада. Хаамай элбэх үлэни бу 2018 сыллаахха өрүс киттиийэҕиттэн саҕалаан ыытар үлэтэ киһи кэпсиэн сөптөөх диэн бэйэм санаалаахпын. Ол курдук бу республика экологическай сырдатыытын аһыантара биһиэхэ ол сылга наһаа үчүгэй уу ырааһын кээмэйдиир лаборатория биэрбитэ. Ол лабораторияны ылыахпытыттан дьэ биһиги үөрэн-көтөн, үрдээх айымньылаахтык, бу биһи бөһүөлэкпит тулатыгар баар уулары барытын кээмэйдээн, хайдах туруктаахтарын ол чинчийэн, оҕолор бэйэлэринэн кэрийэн, төрөппүттэр кыттыһан инньэ иккилии-үстүү көстөөх иринэн сылдьаннар араас күөл уутун, араас үрэх уутун барытын кээмэйдээбиппит. Күн бүгүнүгэр диэри ити ханьысханы хаалларбаккалар, өссө даҕаны бу оҕолор тулалыыр эйгэ ыраас буоларыгар, киһи бэйэтэ чөллүк ыраастык туттан-хаптан олороругар өссө даҕаны үлэлии туруохтара диэн мин эрэлбин этэбин. Ол курдук бу олох икки күнүн араатыгар Алросаттан киирэннэр бу экологическай акция тэрийэннэр оҕолорбут Бүлүү өрүскэ ыраас биэрэк диэн акцияны ыыппыттара уонна наһаа элбэх беседалары, үчүгэй кэпсээни, үөрэтиини истибиттэрэ. Онон мин бу экология хайысхатыгар үлэлиир эдэр ыччат, үөрэнээччи элбээн, биһи бөһүөлэкпит, тулалыыр айылҕабыт барыта ыраас буолуон баҕарабын уонна онно тардыһыахтара диэн эрэнэбин. РСФСР уонна СССР үөрэхтээһинин туйгуна, Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала, Саха СССР норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамятын уордьанын икки төгүллээх кавалера, Сунтаар улууһун Бүлүчээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын гражданскай килбиэн, учууталлар учууталлара уонна педагогическай династия бэлиэлэрин хаһаайына, Бүлүчээн орто оскуолатын 1958 сылтан 1983 сылга дылы дириэктэрэ, Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолатын 1983 сылтан 1989 сылга дылы дириэктэрэ, 1989 сылтан 1992 сылга дылы Бүлүүчээн нэһилиэгин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, 1993 сылтан 1998 сылга дылы Бүлүүчээн лицейигэр дириэктэри производственнай үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбит Василий Гаврильевич Акимов оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, сыдьааннара араас идэлэри баһылаан, Саха сирин саргытын салайса сылдьар үтүө дьон. Тыыннаах эрдэҕинэ алтыһар кэммэр просто маннык хэмэй киһини мөлдүү. Улаханнык элбэҕи кэпсээбэт, хаҥарбат, маннык бэйэтэ бэйэтигэр сылдьан. Хаддар оннук бу билигин кэлэн көрөрүм, урут тыыннаҕардааны көрөрбүнээҕэр отой атын. Оруннарааты буолуктаан көрдүк бу баалаха барылас минэһэм диэн билэбин һэ. Онтон бу уже бу күн иһиттэн туораабытын кэннэ осунан бу бэйэтин кэмигэр ыыппыт үлэтин кыаналаан анализтаан көрдөхпүнэ осунан киһи өйөр батан киирбэт ардыгар. Ону хайдах курдук бу маннык биир киһи идея тула бу маннык элбэх киһини түмэн маннык күүстээх улахан уолталаах үлэни оҥоруон эбэбитий диэн. Ол иһин оттон өссө төгүл эппитим курдук киэн эрэ туттум. Баҕар эмэтэ бу Бүлүчээн оскуолатын учууталларыгар, үөрэнээччилэригэр табу осынан эттэххэ Бүлүчээн оскуолата киэҥ эйгэҕэ биллибит, тарҕаммыт бэйэтэ тус күүстээх методикалаах диэн биллэр. Ол таһымы түһэрбэккэ өссө даҕаны күүһүрдэн, бөҕөргөтөн бу инники кэскилбит оҕолорбут үүнэн-хайдан өссө бу дойдубутун аатырар туһугар күүстээхтик, бэриниилээхтик үлэлээн уонна үөрэннин диэн баҕа санаам. Лицей араас кэмнэргэ үөрэхтэрин кыһыл, үрүҥ көмүс мэтээллэринэн бүтэрбит үгүс выпускниктарынан киэн туттар. Бүлүүчээн лицейин коллективын сыралаах үлэтэ үгүс үтүө түмүктэрдээх, үрдүк ситиһиилэрдээх. Ол курдук, Россия бастыҥ оскуолата күрэх лауреата, үөрэхтээһиҥҥэ инновационнай барылы киллэриигэ бастыҥ үөрэх тэрилтэтэ, дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ бастакы республиканскай күрэх кыайыылааҕа. Бүлүүчээн техническэй лицейэ Темп ситимнээх холбоһук иһинэн өрөспүүбүлүкэтээҕи инновационнай политехническэй сайдыы оскуолата проекка үлэлээн 2017 уонна 2019 сыллаахха Саха Республикатын Ил Дарханын гранынан наҕараадаламмыта. 2023 сыллаахха Инникигэ хардыы республиканскай эдэр чинчийээччилэр күрэхтэригэр 11 класс үөрэнээччитэ Юлиана Корякина бастакы степеннээх дипломант аатын сүкпүтэ. 2022 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы наукаҕа маҥнайгы хардыылар оҕолор научнай чинчийэр проектнай үлэлэрин күрэҕэр Москва куоракка бэһис класс үөрэнээччитэ Саша Федоров бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаланан, 2023 сыллаахха сэттис класс үөрэнээччилэрэ Дарина Морозова, Ванесса Васильева бастакы степеннээх дипломант, Дарина Россия наукатын инникитэ мэтээл хаһаайыннара буолан кыайыы көтөллөммүттэрэ. 2020 сыллаахха Агро-НТ диэн Россия кыра куораттарын уонна тыа сирин оскуолаларын хамсааһыныгар Агрокосмос олимпиадатыгар Москва куоракка ситиһиилээхтик кыттан, Агро-НТ олимпиадатыгар призер буолан кэлбиттэрэ. 2021 сыллаахха Новосибирскай куоракка алтыс класс үөрэнээччитэ Дьулустаан Григорьев Агрокосмос хайысхатынан ситиһиилээхтик кыттыбыта. Бу сылга ахсыс класс үөрэнээччитэ Миранда Морозова Новосибирскай куоракка Агробио күрэҕэр кыттан бастакы миэстэ, 2022 сыллаахха сэттис класс үөрэнээччитэ Надя Никифорова Агробио олимпиадатыгар Новосибирскай куоракка иккис степеннээх дипломунан наҕараадаланан, үөрэнэр кыһаларын өрөгөйдөөх аатын үрдэппиттэрэ, саргылаах суолун салайсыбыттара. Улахан оскуола үөрэнэр буолабыт. Сүр бөҕө киирэр диэбиттэрэ биһиэхэ. Хаҥ оскуолаҕа үөрэнэр үчүгэй. Икки этээстээх буолар. Биир фототун көрбүппүтэ. Биир икки этээстээх класстар онук өссө үчүгэй буолуохтара уонна онно саҥа паарталар, столлар баар буолуохтара. Заллаах улахан оскуола буоллун. Онно өссө били класстар улахан буоллуннар диэн. Хас да место бар буола биле. Оонньуурга ген, аһыырга ген, урок ген буола ирдэрэн. Игровой площадкалаах буоларын курдук, онно улахан оннук зал, столовой өссө өссө элбэх миэстэлээх буоллун. Учууталлар элбэх буоллуннар диэн. Учууталга үтүө анааны. Учууталларга үчүгэй оҕолор баар буоллуннар, өссө элбэх буоллуннар, үчүгэй буоллуннар, хаһан даҕаны ыалдьыбат буоллуннар. Үтүөкэн учууталлар, уһуйааччылар үтүө дьону иитэн таһаараллар. Мэйиктэн, Наахараттан, Арыылаахтан, онтон да атын сирдэртэн Бүлүчээҥҥэ тоҕуоруһан, оскуолаттан билиини куорсун анньынан, дойдубут, дьоммут туһа диэн үлэлээн-хамсаан, күн бүгүн кинилэр ааттарын уос номоҕо оҥостон, киэн тутта ааттыыр үрдүк ситиһиилэрдээх үгүс патриот биир дойдулаахтарбыт, Сахабыт сирин саргытын салайсар үтүө-мааны ытык дьон иитиллэн тахсыбыттара. Кинилэр сырдык ааттара нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт историятыгар кыһыл көмүс буукубаларынан суруллан биир дойдулаахтарбыт кэнчээри ыччат өйүгэр-санаатыгар сүппэт-сөҕүрүйбэт сырдык өйдөбүл, үтүө холобур буолан Бүлүүчээн кэскилин кэҥэтэр, инникигэ сирдиир. Бүлүүчээн оскуолатыгар араас кэмҥэ үлэлээбит учууталлар үөрэнээччи ис кэрэтин тылыннаран, үтүөнү үксэтэ, айылҕаттан бэриллибит өбүгэттэн утумнаммыт дьоҕурдарын өйдөөн көрөн, хайысхалаан биэрэн, ис кыахтарын толору арыйан, оҕо дьиҥ айылгытын, үөрэнээччи уратытын бэлиэтээн, дьоҕурун арыйан, айа-тута сайдалларыгар иэйэ-куойа толорутук үлэлиир дьон буолан үүнэн тахсалларыгар бигэ тирэх ууран, сүдү да үлэни ыыппыттар. Үөрэнээччилэр иистэнньэҥ, ынах ыаччы, суоппар, тырахтарыыс, болуотунньук бу идэлэри оскуола сахтан толору баһылаан, үлэни өрө тутан, үлэнэн иитиллэн, хатарыллан, олоххо толору бэлэмнээх буолан тахсалларыгар кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү өйдүүр дьон буола улааталларыгар туһуламмыт араас хайысхалаах, үгүс сыралаах үлэлээх, дуальнай үөрэхтээһининэн республика эрэ буолбакка, бүтүн Союзка биллибит, үөрэтэр уопутун Союз тас өттүгэр билиһиннэрбит Бүлүүчээн орто оскуолата, билиҥҥитэ Василий Гаврильевич Акимов аатын сүгэр лицей-интернат үлэтэ күөстүү оргуйар. 120 сыллаах үбүлүөйдээх оскуола саҥа дьиэтэ тутуллан, ханнык да кэмҥэ үлэни өрө туппут утумнаах үөрэх кыһата үлэтэ үрдүк ситиһиилээх буолуохтун.